Ini kampung apa aku ini? 3 tahun gue pergi, udah begini jadinya kampung. Bukan tambah maju, tambah mundur sepertinya. Oh, tu ada orang. Gue tanya dulu. Ai, beuklam ku main Free Fire nyang bantu lôn, keunoe lôn beuklam bah. Ka jibangai that. Nyoe ada main tiga tu, buboya ada main tiga. Buboya. Wah, ada petali wah YouTuber nyoe. Ada main yang baju. Ka HP, ka bloe lagi HP keke nyoe, lagak bacut. Udah apa serba tengok. Mati awak tiga tu. Tak kenal ya? Ya, putra. Ya, mati awak. Mati tengok. Mana yang mana? Tali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia, Bang. Ya. Mau apa ni? Saya mau tanya, Bang. Hai, ni udah peugah bangai kat dia. Ni ada pun bahasa Aceh. Hai, ya? Pun bahasa Aceh. Apa dia? Bang, ini kampung apa, Bang? Nyoe kampung Rantau. Oh, tu kampung. Nyoe. Eh, Bang. Kecil kacamata u likot pakai, lagi kamoe ai, muka pakai. Nya, nya, nya mata sini u likot lah. Eh, dah fikir, ya. Ya, saya ini baru pulang rantau. Mau pergi ke rumah nenek, nenek saya. Jadi, saya lewat di sini, mau tanya sama abang, ini kampung apa? Udah bangai deh. Nyoe gampông Rantau, nyak peugah droe Rantau dek. Eh, peugah gampông nek jih Rantau. Eh, dah fikir. Dah usaha. Eh, dah fikir nyang maklum droe jih. Alah. Alah. Bukan fikir, ya. Bukan, saya ada bantu juga. Bantu, ai dah hingga. Ai dah hingga. Ike game-game ngon maté, gara-gara peugah abang jih. Kau cakap dia empat go, dari mana go? Oh ya, Bang, pulang dari mana, Bang? Ya, saya ini baru pulang dari Jakarta. Mau pulang kampung, jumpa nenek. Bukan ada silu ke situ yang ada. Eh, bukan ada orang Jakarta, eh, lah pakaian ni. Nah, model main Fire dua kena apa gam kuk bro je. Oh, ya. Yang hero ada mana? Hero. Kau balik lagi sayang. Tadi urang dah beralam perkara gop ni. Bukan, betul ni, peugah apa begot deh. Ada apa, Bang? Mau pulang ke rumah nenek? Ya. Nenek apa namanya? Ya, nama nenek saya Jamilah binti Yakub. Oh. Apa dah yang menggerak kena? Oh. Ya, ubah kena. Cucu sama dari jak merantau nyawa dah. Kapal itu ni kayak mati betul ya. Ipa rumah, eh. Oh, jadi itu rumahnya, Bang? Ya, ya. Yang benar rumahnya? Benar. Coba lihat dulu sana, ada nenek, ada kayaknya tu lagi sholat. Sholat dulu. Saya ke sana dulu ya. Makasih, Bang. Oke. Makasih, Bang. Hai, Bang, ulèe. Geudam Jawa, ureueng boh Jakarta. Ya, na geuéh malam. Hai, dah fikir. Waduh, apa benar ni rumah nenekku? Oh, 3 tahun gue nggak pulang-pulang. Makin hancur ni rumah. Kayu di bawah rumah berserakan. Bubung dah nggak ada. Jendela dah pecah. Hancur ni rumah. Kalau gue naik ini nanti jatuh ni. Aduh, gue masuk dulu. Pada nenek dalam. Assalamualaikum. Nek. Assalamualaikum. Hai wah. Assalamualaikum, hai keupeue? Tak hai, terlagak. Jadi, gasak, gasak ho. Nek, ini aku. Basyah cucu nenek. Nenek kau nggak ingat lagi? Hah? Kacang? Ha, ha, hana kacang inoe. Hana ka u lam pula inoe mah. Jadi hana kacang nyoe. Bukan kacang, Nek. Ini saya Basyah namanya. Cucu nenek. Nenek ingat nggak? Udah? Hah? Basyah, Nek. Oh, oh, Basyah, ayo. Nyo, Nek. Nyang ka lhèe thôn ijak mantong. Ka beutôi, Nek. Tapi yo, ye. Jeuet. Hendak itu nong ya. Jeuet. Nyoe taduek, ye. Hanya tangkah rumah tu lah. Ya, baik, Nek. Saya naik ke atas dulu, lihat-lihat dulu, Nek, ya. Ya. Jeuet, jeuet, jak lôn na watèe lah. Nyan nyak ka ék i ateueh ka eu di putra-putra na i raga, ka pajoh dunda mandum, beuh. Oke, Nek. Aduh. Bagaimana sih rumah nenek? Di tengah-tengah rumah ada goa. Bahaya di rumah. Gue turun aja. Pada habis gue di atas rumah. Oh, ma, di boh pisang. Karena posa hana boh. Aja deh. Nyang pandai kayaknya. Payah jak juga. Oi. Oi, ale. Oh, ma, tabah. Pakai. Iba. Ada. Ada ko. Alu, woi, nang kok bisa, kan? Boh itan, hai, boh saboh. Ban, hana masak. Ada dua, kan? Ada. Banyak. Yo. Yo. Ada jauh kurang dah. Jauh kurang. Dak ada motor, motor dah ke setel, guys. Ha. Ya, dia, dia. Hai. Ha. Nyari yang kena ada keruang. Hai, kau peugah, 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 yuk. Kau sama kau peugah, ya, ya. Ha, nyari yang kena keruang. Keruang. Nyari yang kena. Epai, lagak that. Oh, nyoe lagak that nan. Oh, yang kena dah. Ya. Inoe duek. Inoe duek. Inoe ta mula-mula ya. Hai, apakah ada motor tu, apakah? Hah? Kan ada motor? Oh, di kubu dia. Bukan. Kan tapi hai dah kan. Aduh, capek kali ni kampung. Hutan lebat sekali. Apa benar ni lampôh nenek aku? Dah bilang banyak pohon kelapa. Sepertinya ini benar. Kotor sekali ni lampôh. Kok sepertinya jarang kali bersihkan ni. Oh. Nggak nyaman ni gue duduk sini, kotor kali ni. Ha. Jihom ke. Sorom. Oh. Oh, pak sigam jih, ha. Li, nyang sigam nyang ideh kan? Oh, pak bangai. Ha, pak bangai jih. Oh, sigam nyan roh, mah. Sigam nyan roh. Jak, jak. Hai, siapa yu? Tapi ngan deh. Ka duek lain nan, beurah. Ya, ayo. Nanti dia ni. Oh, dah ada nama tu. Hai, pak tu dia. Ini. Satu orang. Oh, pak mah. Garingan, garingan. Ya, diam ya, tengok. Garingan, satu lah. Pandai nasu ni, be. Ni, ni, hotel. Nang kulam nyoe, thank you. Nyang kuat, ni, hai. Ni pada, oi.